Vho bva DRC phanḓa ha masingo vharathu vhavho. Ḽo kovhela kha vhatevheli vhoṱhe vha u ḓo vhusa Royal Foundation ṋamusi nga noni madekwala ri na vho Thirabeli Rakhaḓani hafhanoni khanḓuni dza khasho ya vhoriṋe. Vho Thirabeli ndi khou vha ṱanganedza fhano kha u ḓo vhusa Royal Foundation. Vho Makongoza ndi khou livhuwa u ṋewa tshikhathi hetshi tsha u vha na vho madekwana. Khamusi na musi ri sathu thoma u dzhena kha fhungo ḽa madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi, vha nga ri vhudza hafhanoni uri Vho Thirabeli ndi nnyi? Ya khamusi nga u tou pfufhifhadza, Vho Thirabeli Robert Rakhadani ndi murangaphanḓa kana muphuresidennde wa Vhangona National Cultural Movement u bva nga 2008 u swika zwino. Ndo fhiwa vho tshikhala tsha uri ndi vhe ndi khou ranga phanḓa lushaka holu lwa Vhongwani Wapo. So nṋe ndi dzula henefhano Mafukani Maṱavhela hanefha hune ra vha hone tsini tsini. Well ndi muthu o thomaho nyana zwiṱuku na zwa ḓivha zwakale hei u bva nga miṅwaha ya vho 2004 ndi tshi khou ita ṱhoḓisiso u swika ri tshi ṅwala bugu ino pfhi Ḓivha Makhulu ndi u vhudza. Ndi heyo vhone vho Makongodza vha i fara afho tshanḓani ine yo katela ḓivhazwakale yoṱhe ya lushaka lwa Vhavenḓa lwoṱhe lu re hone ṋamusi fhano Venḓa. So nga u angaredza ndi mudededzi nga phurofesheni, nda dovha nda vha mufunzi nga mbidzo ya Murena, nda dovha hafhu nda vha rahistori. Ṱhamusi ro vha vhidza hafhanoni kha mbekanyamushumo ya vhoriṋe ya Our History, ri khou nyanga u lavhelesa uri Vhavenḓa ndi vhonnyi. Ro vhona zwa ndeme uri ri vha vhidze ri ḓe ri ambe navho ngauri Vhavenḓa ndi vhonnyi. Musi ri tshi sedza vhubvo havho ri wana uri Vho Thikhathali, Vho Thirabeli ndi Mungona. According to our history yashu riṋe Vhavenḓa, Vhangona ri khou wana uri ndi vhone vhathu vhe riṋe ra thoma u vha navho fhano kha lushaka lwa Vhavenḓa. Zwino ri tenda uri ḓo pfa zwinzhi kha muhulwane wa vhoriṋe vhane ra vha navho fhano ṋamusi nga noni madekwana. Vho Rakhaḓani, Vhavenḓa ndi vhonnyi? Ndi khou livhuwa nga maanḓa mbudziso ya vhuḓi heyo ya uri Vhavenḓa ndi vhonnyi, uri ri ṱaluse uri khamusi na aḽa a sa vhaḽa vha sathu ḓivha zwavhuḓi vha vhe khagala. Ri tshi ri Vhavenḓa ri funa u pfesesa uri ri khou amba nga lushaka lune ndi kale lu kha heḽi shango lwo dzula. Fhedziha u nga dovha wa tea u zwi sumbedzisa uri Vhavenḓa sa lushaka vho vhumbwa nga zwigwada zwiṱanu na zwivhili. Okay. So zwi tshi khou bva kha uri zwezwi ho vha na u tshimbila ha zwigwada zwa vhathu vha tshi bva mashangoni o fhambananaho, vho fhedzisela vhaṅwe vho dzula fhano, vha ṱutshelwa kana vha lozwa mvelele ya havho, luambo lwa havho na maitele avho, vha mbo ḓi ḓa vha milwa nga maitele a Vhavenḓa na culture kana mvelele vha vha Vhavenḓa. Ndi ḓo vha sumbedzisa u swika uri ndi vhonnyi vhenevho. Okay. So ndi ḓo dovha khamusi musi ndi khou bvela phanḓa nda sumbedza uri ndi ngani dzina ḽa Venḓa ḽi tshi vho bvuma na Vhavenḓa vho no vha vhone lushaka. Fhedziha a ḽo ngo vha ḽone dzina ḽe ḽa vha ḽi hone u thoma, ndi ḓo ḓa nazwo zwezwino. Kha ndi ḓo ḓa kha uri Vhavenḓa ndi vhonnyi. Okay. Vho dzula hafha shangoni ḽine ṋamusi ḽa pfhi Venḓa, ḽo vha ḽi sa pfhi Venḓa kale. Venḓa ndi dzina ḽa lupedzi kha madzina a holu lushaka lu dzulaho hafha kale hu sa ṱoḓei zwiṅwe zwigwada zwiṱana tshithihi zwine nda ḓo zwi amba. So kha ri ṱoḓa kha uri Vhavenḓa ndi vhonnyi, ndi sumbedzisa uri sa zwe nda amba holu lushaka lu na zwigwada zwiṱanu na zwivhili zwo lu vhumbaho ṋamusi, kale tsho vha vha fhedzi vha Vhangona fhedzi. Ndi ḓo ḓa khavho. Ri tshi ri Vhavenḓa ṋamusi ri khou amba ri na tshigwada tsha vhalaudzi vha Govha Masenga. Vhalaudzi vha Govha Masenga nga nḓivho ine nda vha nayo ya ḓivha zwakale vho bva DRC phanḓa ha masingo vharathu vhavho, vha ḓa vha tshimbila mutshimbili mulapfu ngori vha khou tshimbila nga milenzhe, vha tshimbila vha tshi dzula vhaṅwe vha tshi fhaṱa tou dzulwa miṅwaha vha pfuluwa vha tshimbila. U swika vha tshi ya vha ḓa vha swika vha pfuka na mulambo wa Vhembe, vha ḓa vha dzulaho fhano, vha ḓa vha ḓi dzulela sa vhathu vho ḓaho vha khou ṱoḓa vhudzulo. Nga murahu hangeini ḓivhazwakale i tshi sumbedza uri musi khosi khulu ya hangei nṱha ha DRC ano pfi Mambo ono dzama, vhakololo vha thoma nndwa. Khevha vhakololo vhavhili vhane madzina vho tutuwa, ndi hoyo we a vha tshi pfi Luṋonye na hoyo ane a pfi Liwanika kana Luwananyika, Ruwananyika. Luṋonye ndi mukomana, u ya dzhena tshiduloni tsha khotsi zwezwo zwe vha mu dzhenisa zwone, ya lwiwa sa izwi musanda una mivhanga. Nga u lwiwa nndwa heyi ya dzhia miṅwaha, vhathu vha khou lwa vha khou Zwi amba uri vhulayana. ndi fhungo ḽine ndi kale ḽi hone ḽa uri vhuhosi vhu na kuvhangiwa. Heḽi fhungo ḽi bva kule, vhuhosi na kale ho vha ho vhangwa. Zwino vha tshi lwa, hoyo Luṋonye a swika hune a vhidza lushaka, vho iwe ri khou fhedzana, ri ḓo dzula ri khou lwa ri vhana vha khotsi u swika lini? Nṋe ndi khou vhona uri heḽi shango i ndi a ḽi sia, ndi ḓo vhona ndi tshi ya phanḓa. Dzina ḽa Luṋonye ḽa mbo ḓi ngalangala, a pfi ndi ene o lamba nyika, o lamba shango, a pfi Dambanyika. Dzina ḽa Luṋonye ḽa mbo ḓi xela hoṱhe a tshimbila u swika fhano, u ḓivha nga Dimbanyika kana Dambanyika. Mara vhathu vha ngei murahu vha mu ḓivha ngei ḽinoni ḽine ḽa Luṋonye. So ndi hezwi a tshi tshimbila na tshigwada tshe a tshimbila natsho tsha vhatevheli vhawe, houḽa vho Liwanika a sala ono wana shango, pfi o wana nyika, a mbo ḓi vhusa. Havha vha tshimbila muzilo, vha dzhena kha muzilo, exile nga tshikhuwa. Vha tshimbila muzilo wavho vha ri ri khou ya thungo dza tshipembe. Vho ḓi tshimbila vho Vhuhwa, vho Mbelengwa, vho gai gai, u swika vha tshi ḓa hanefha he vha kha ḓi pfi Rhodesia nga hetsho tshifhinga, vha dzula vha ḓi tou fhaṱiwa vha tshila miṅwaha. Hoyo Vele ḽa Mbeu kana Diambeu o vha a tshi ḓa afho pfi a tshi ḓa nga luzwima a tshi wela Vhembe, ngori hafho ne ra Zimbabwe a si Zimbabwe, ndi Zimbabwe, ndi dzinnḓu dza mabye, ibye ndi tombo. Thi athu dzhena khaḽo, ri ṱoḓa khaḽo tshiṅwe tshifhinga kana ḽiṅwe ḓuvha. Zwino ndi Venḓa, ndi vhukati tshivhindini. Ri ḓo zwi amba kha musinyana hu si kale kana tshiṅwe tshifhinga hanefha i documentary khou bvela phanḓa. So vha dzula u swikela nga murahu vha tshi vha vha wela Vhembe vho no takalela nga hangeno, vha pfuka vha ḓa vha dzula fhano, ndi Masingo. Vha tshi ḓa hafha nga miṅwe henevho 1700 vha tshi vho pfukela hangeno, ndi hafha he vha thoma vha ḓa vha dzula Lwanḓali hangei thavhani ya Lwanḓali. Vha bva Lwanḓali vha ḓa vha dzula Dzaṱa, fhasi ya Mungoṋane Dzaṱa wa chief. Nṱha havho ho vha hu na paramount chief kana khosi khulu i no pfi Mbwa ya Pengane Tshendolo, ndi Mukwevho. So Mukwevho havha vhathu vha Vele ḽa Mbeu vho fhedza vho mala ṅwana wa havha vho mala hafha kha Vhakwevho. Ngori hoyu pfi Nṋe Tshendolo o fhedza no vha malume a Vele ḽa Mbeu. Ngori mme awe vho mala vha tshi bva hanefho, vho ri dzula nahone kha ri zwi ambe vho Makongoza nga nṱha ndi fhire, a thi tuwa tshoṱhe kha history ya Masingo, mara zwinzhi ndi a zwi ḓivha. Then havha vhathu vho bva hangeini vha pfi ndi vhone vha Tshenda na Misi, mitulo ri ḓo i wana phanḓa. Zwi amba uri mini vho Makongoza? Kha vha ri ṱalutshedze. Tshenda na Misi ndi ri vha khou tshimbila vha vhanna, vhafumakadzi ri vha hone nda swika ra dzula hone. Ri mala vhasadzi vha nga bva DRC vha khou tshimbila vha tshi ḓa haningei, vha nga si kone, ndi midzio mitete. Zwino hu tshimbila tshigwada tsha vhanna, vhafumakadzi ri mala haningei hone ra khou dzula hone. Vhatevheli vha U Ḓo Vhusa Real Foundation ri navho Thirabeli Rakhadani hafhano ṋamusi nga hanoni madekwana, vha khou ri vhudza ngori Vhavenḓa ndi vho nnyi. Ndi zwa ndeme nga maanḓa ri ḓivhe hune ra bva hone, ri ḓivhe uri riṋe ri vho nnyi. Ri khou ṱalutshedzwa hezwi zwithu ṋamusi, nṋe ndi khou pfha zwine tha thu vhuya nda zwi pfha hafha fhethu. Vho Rakhadani, Vhavenḓa vho swika South Africa zwino, ha itea mini? Kha musi vha ndende ndi fhese nyana ngori ndo amba zwigwada zwivhili. Ndi ḓe kha tshigwada tshi tevhelaho tsha Vhandalamo. Vhandalamo nga vhubvo ndi vha Ethiopia. Ndi vha ha Tshishonge, ho mukala we a vha a muhulwane. Mufumakadzi wa vha Nyampani, ha ḓi begwa vho Mamboko, zwa ṱuwa zwa swika kha vha vha re hone ṋamusi. Ndi tshigwada tsho ḓi bvaho Ethiopia hetsho. Kha ri tshi pfuke ri ḓe kha tshigwada tsha Vhashavhi, Vhalemba, Vhaṅwenye, Vhasoni, Vhayuda. Ndi vhathu vhane vha vha of Semitic origin. Kha vhana vha Noaxe hu na ṅwana no pfi Semu na Hamu na Yafethe. Ndi zwone. Zwino vhone vhaṋe vha ri nṋe ri bva kha davhi ḽa Samu, ḽa Semu ṅwana wa Noaxe, ndi Majuda, ndi havho. Naho zwo ri vha vhatswu na mini zwi nga ṱoḓa ḽiṅwe ḓuvha na vhone vhaṋe vha nga ṱalutshedza, mara zwi a konḓa. Mara ndi na zwe nda tama u zwi ḓivha vha tshi ḓa kha Vhalemba. Ndi pfesesa dzi nyimbo nnzhi dzine vha dzi imba na zwine vha amba zwi tshi nga zwo vhesa nga ngei seli. Havha vhathu vho tshimbila mitshimbilo yavho, vha ḓivha vho Yemen na gai, vha tshi ḓa hafha dziṅwe, na uri Vhalemba vha hone Afrika ḽoṱhe vha hone. U swika zwino hune vha dzula hone vha amba luambo hanefho vha ita tshiṅwe na tshiṅwe. So Zimbabwe vho ḓa vha dzulesa nga maanḓa, ende vha dzula na vha masingo, nahone vha sa pfi masingo, vha kha ḓi pfi vhasedzi vha ngeseli. Masingo ndi zwa musi vhone vha thavhani hafha Lwanḓali, vho no kuvhangana vhalaudzi na vha ndalamo vho dzula fhethu huthihi, vha mbo ḓi ri nṋe ri pfi masingo ngori vha vha tshi amba Luvenḓa zwavhuḓi. So na vhone vha ḓa vha dzula na vha hafha seli, na ṋamusi vha tshe vho ḓala. Vhalemba ndi vhanzhi hoṱhe hafha Afrika vha hone, vha dzhia nyambo dza henefho. Zwino ndi Vhalemba. Tshigwada tshi tevhelaho ndi tsha Vhaloti kana Vhaluri, ndi vhalaudzi vha tshila ndi Maphungwi, ndi vhaṋelwa mondo. Vhaṋelwa mondo vha bva Natal nga origin, vho ṱanganela Vhaswati na Vhandevhele, tshigwada tshavho. Fhedziha ndi vha tshila ndi Maphungwi, khe vhaḽa vho dzula ṋelwa mondo, vha ṋelwa mondo. Tshigwada tshi tevhelaho tsha tsini tsho fhedzisela tsha vhuṱanu na vhuthihi ndi tshigwada tsha havha vha Mphaphuli, ndi Vhandevhele. Khoḽa mukalaha we a pfi Amahlubi, a ḓa a beba, ha ḓa vha na Musi afha vhukati. Musi a beba vhaṱhannga vhanzhi, vhaṅwe vhone ndi vho Dlomo, vho Mthombeni. Hezwi ni tshi ri tshi Mthombeni, ri funa u zwi ḓivha uri Mthombeni ndi Mundevhele. Zwo bva he zwa bva hone ndi kulotshele kha vhathu vha Mphaphuli. Zwa Mthombeni ro no zwi ambarela ri tshi luvha mahosi khotsi Mthombeni, mara ri khou Ndi zwithu zwa rine ri Mandevhele, mara ro dzhia zwa Mandevhele khou pfha unga ri khou losha mahosi. Mara zwa ḓa hani uri ri vhe navho namusi hafha kha lushaka lwa Vhavenḓa? Vho shavhangi zwe zwifhinga zwe vha pfuluwa vha kha tshidzilo, vha ḓa vha dzula fhano. Hoyo vha ya vha dzula na vhone vho ḓa vha dzula Dzaṱa. Dzaṱa vha swika kuvhangana ha vhathu vha khou ḓa ngori shango ḽa sa tovha ḽavho ḽa ḽina vhaṋe vha ḽo vha ngona, vha vha kuvhangana Dzaṱa, ndi hone vha phaḓalala vha tshi bva hone. Ḓivha zwa kale vha vhathu kale vha nga manga vhosi kana tshikene vha fhano Venḓa i takuwa vha Dzaṱa, a vha nga ambi tshiṅwe tshithu vhoṱhe kha vha vha vhudzisa. So a ya ḓi dzula henengei nga u luvha tshilala, ri khou amba nga tshilala afho zwino. Ndi ene mukala muhulwane wa vhathu. So o dzula ngei a ḓi luvha vele vha ambiwe na zwoṱhe zwe vha ita zwone. Vha tshi vho fhambana muḓi wo no hulesa ngori vhathu vho no ḓalesa, vha funa u phaḓalala. So vha ambo ḓi fhedzisela o no vha Mphaphuli, ndi Pafuri, ndi murathu wa Dlomo na Kekana na Nyinyi, vhenevho vhane Mukhwaluvha na vhaṅwe vha no nga vhenevho. Then na uri vhaṅwe vhone vho ḓa vha khou bva thungo dza Pitori vha tshi vho ḓa. Zwino ndi havho vhathu. So tshigwada tsha u fhedzisela tsha vhuṱanu na vhuvhili ndi tsha vhangwani wapo, ndi tsha Vhangona. Zwino Vhangona mbuso ine na khou vhusa ndi ḓo i fhindula kha aṅwe heneo. Vhangona a vho ngo tou ḓa kha heḽi shango. Vha pfi vha na madzina a ndavhuko 52. Ndi ḓo amba nga ḽithihi na lingedza u a ṱalutshedza. Vha pfi ndi zwisike nga tshikhuwa autochthonous, the aborigines, the first citizens dza heḽi shango. A vho ngo ḓa vha tshi bva fhethu. Ndi nga zwi ṱalutshedza khamusi ndi nge u zwi khwaṱhisa nyana. Arali a wela ni Makongodza a tshi nga ya fhaḽa fhethu no pfi Marubini kana Maruping ṋamusi, kha dzi inscription dza hafhaḽa ni vhale, nṋe ndo dzi vhala, ndo dzi khotha hafha, ndi nadzo pake bammbiri, ndi khou tou uri zwiṅwe arali ni khou ṱoḓa ndi ḓo ni sumbedza, ndi nani ni ḓo zwi vhona zwo ralo. Vha sumbedza uri life first emerged 3.8 billion years ago in Africa, specifically South Africa. Vha sumbedza uri Africa is the birthplace of all humankind. That's why hafhaḽa fhethu tshi pfi the cradle of humankind. Vha sumbedza uri tshaka dzoṱhe dza ḽifhasi, their umbilical cord is buried here in Africa, specifically South Africa. So tshaka dza ḽifhasi nga dzi continental drift na dziḽa dziṅwe process dzo iteaho kale, shango ḽi tshi fhandekana, ro no vha na dzi continent nnzhi nnzhi zwino. Shango ḽo vha ḽi ḽithihi kale. Vhathu vha vho dzula fhethu huthihi Afrika vhoṱhe vha ḽifhasi, ende vho takuwa South Africa. Zwino vhangona vha sumba zwezwi tshaka dzi khou tshimbila dzi tshi ṱuwa, vha dzula vha sala, ha vho ngo ḓi tshimbila vha ya hone. So a vho ngo ṱoḓa, ndi zwisike zwa heḽi shango. Vhongwani wapo. Dzina ḽavho ḽiṅwe ḽa vhuvhili ndi vhangona, mungona, muṋe kana muthu, mu ra dzhia thangi wa shango ḽa u ḓalaho phukha dza ṋama, mungona. Zwi khou bva vha tshi ḽa ṋama nga hetshiḽa tshifhinga hu sathu vha na zwa mavhele na zwiṅwe zwiḽiwa, vha tshi ḽesa ṋama tsha tshone tshiḽiwa tshavho, ende phukha dza dzo ḓala. Na nṋe ndi tshi aluwa nyana vha ra kha ḓi zwima phukha dza dzi kha ḓi wanala nyana u fhirisa ṋamusi. So vho vha vhangona ngori vha ḽa ṋama tsha tshone tshiḽiwa tshavho. Vhapfhi ndi vhone vhabikwa na ive. Mubikwa na ive ndi mini? Ive ndi tombo, sa zwe nda zwi fanyisa heḽi tombo nga tshirine, nga tshingona kana nga luvenḓa lwa hashu, ngori ari ri tshivenḓa. Tshivenḓa ndi maitele, ndi sialala, luambo ndi luvenḓa, ndi lungona. Then zwi khou amba uri hoyu muthu o bikwa na tombo nga nḓila ḓe? Even matombo maihe vha tshi maheni kana mahe matshena, vha khou amba uri matombo ndi matshena. Dzinga tombo ḽone ḽi fana muvhala waḽo fanela no wena pfi dzinga. Zwi khou amba zwezwo, a ri alitshela. Zwino havha vhathu vho bikwa na ive ndi uri hezwiḽa dzi thavha ndubi dzine dza pfi ndi dzi volcano nga luambo lwa tshikhuwa, dzi tshi khou thuthuba hu tshi khou vhumbea dzi thavha na mini na matombo na zwiṅwevho, vho vha vho no vha hone. Ndi ngazwo vhahulwane vha tshi ranitshela vha ri naya kha matombo ni ḓo wana huṅwe hu na footprint, muthu o kanda kha tombo, o ḽi kanda lini? Hapfi ndi musi matombo a kha ḓi dudela, musi a tshi khou fhola, volcano i tshi khou fhola, vha ita maka zwipuka na mini, so vha hone tsini vha havho vhathu. O pfhi o bikwa na ive ngori tombo ḽi tshi khou itiwa kana thavha yo fhungiwaho nga volcano i khou itiwa vha hone havhaḽa vhathu vha tshi khou witnessa, vha survive ngori ya vhulaya volcano. Heḽa gwindi ḽa bvela phanḓa ḽi vha ḽi khou fhisa nga maanḓa u fhira mulilo une nṋe ra kora ḽi nga ri vhulaya ri ḽa ri one. So vho shavha vha ḓi dzumbama, vhaṅwe vha vhandalela, vhaṅwe vha tou vhona vha kule. Vho bikwa na ive, ive ḽa vhibva mungona a sala. Zwino havha na dzina ngwani wapo. He dziṅwe dzitshaka dze nda dzi vhale ṱhanu na nthihi dza zwigwada hezwo, vha tshi ḓa kha heḽi shango vho wana hu na muthu henefho, pondo uri henefho, mudzulapo ndi uri mudzuli wa henefho. So vho ngwani wapo vho wanala vha hone, vha tshi ḓa nga khokhono na vhathu vha tshi ḓa nga pono na vha vho balangana zwavho ngori vha vha si vhanzhi ngo to ralo. Tshidza tshapo vha tshi khou mona huṅwe marubini vha ḓa vha tshi wana mavhiḓa, ndi tshidza tsha henefho, zwi amba uri ndi tsha nnyi? Ndi tsha ngwani wapo. Ntangi wa kugala ndi ri vho ranga u dzula, u gala ndo dzula, ndi vhone vho ri rangela khou dzula, nṋe ro vha wana fhano. Dzina ḽa lupedzi ḽa pfhi ndi vhavenḓa. Venḓa ḽi bvafhi? Ndo amba zwezwi na off the record nda ri hangei ṱhanganyoni ya Vhembe na ho mulambo wa Shashe, vhathu vho dzula Mapungubwe afha thavhani, musanda muhulu wa kingdom. Ndo zwi amba ḽiṅwe ḓuvha khamusi hezwo ri khou amba zwino. Then vha tshi vho pfha nḓala ngori phukha dzo ḓo ri nga magomelelo vhathu vha vha khou ḓala dzi khou fhungudzea, gomelelo ḽi tshi ḓa dzi a shavha phukha dza ḓa fhethu hune dza nga tshila hone, vha sika nga nḓala. Ndi hezwi vha tshi vho ya vha ṱoḓa uri a ri ḓo testa tshithu tshine ra nga ḽa tsha ri tshidza ho vhifha. Vha tumbula mavhele a no nga thongwana, tshikunda ṅwedzi, banḓiri na maṅwe. Hayo ndi a original, ha ngo ḓa na muthu. Vha ri koṱo nḓala ro i fhenya, ro wana vhele ḽa u fhodza kana u fhedza nḓala. Vele ndi mbeu, khe ro i fara. That's what vele ḽa mbeu ndi zwiṅwe ri ḓo zwi amba ḽiṅwe ḓuvha kana ṋamusi ari tshifhinga tsha tendela. Vho wana vele ḽa u fhodza nḓala, ha bva vele kana vele na nḓala, ra dzhia thangi hangei hedzi mbili dza ita venḓa. Ha mbo ḓi pfhi zwino shango ḽa vho hulelwa nga dzina ḽa hei thasululo ya nḓala, ha vho thomiwa u lima u bva henefho. Vele ḽa u fhodza nḓala dzina ḽa mbo ḓi pfhi venḓa, vhaṋe vha shango vha pfhi ndi vhone vhone venḓa kana vhavenḓa. Dzina ḽavho vhangona na zwikungu na zwimini mini hezwiḽa zwiṅwe zwe nda amba, vhongwani wapo na vho tangi wa gwala ḽa si tsha bvuma, shango ḽa si tsha pfala lukungurubye. Ndo zwi ṱalutshedza nyana uri ḽa ḽi tshi pfi lukungurubye ngori ha itea mini, ha mbo ḓi bvuma venḓa ngori ḽa ḽi tshi pfi lukungurubye ri khou amba nga dzithavha ndubi, matombo a khou kunguluwa hangei dzithavhani, hu tshi vha na mudzinginyo earthquake na volcano, matombo a kunguluwa dzithavhani a khou tsa kheaḽa, huṅwe hu tou vha na dzi landslides. Then ha mbo ḓi pfhi heḽi shango ndi ḽone ḽi no dzula nga u kunguluwa. Shango ḽa Venḓa before ḽi tshi pfi Venḓa ḽo vha ḽi tshi pfi Lukungurubye. Lukungurubye hu no dzula khou kunguluwa mabye nṱha ha dzithavha tshi tsela fhasi. So ndo ri ibye sa zwe nda amba ndi tombo, vha tshi ri mapungubye, thopho mabye, Zimbabwe, Tshililambombwe, Subye. Tshililambombwe ndi Tanzania ye ya kha ḓi wela kha kingdom ya Vhangona thi ya Venḓa, ndi tshipiḓa tsha Venḓa ḽa kale tsha Lukungurubye. So hai madzina as a lingua franca vha ḓo a pfesa. Mapungubye as a lingua franca ri khou amba thopho mabye, Tshililambombwe, thopho mabye nda fhano khou pfi matopo iri sina musi. So ḽo vha ḽi tshi pfi Lukungurubye. Ṋamusi ḽo no hula nga Venḓa ngori ndo no vhavenḓa ḽa nya tshikamuroho ḽi sala dziṅwana na nḓala vho Makongoza. Vho Rakhadani, ṱhamusi ndi tshi nga vhudzisa hafhanoni, vha khou ṱalutshedza uri vho ṱalutshedza dzitshakha dza vhathu vhane vha khou bva Dzaṱa. Vhangona vha vha tshi dzula fhethu hu no pfi gai? Vhangona ndi vhone vhaṋe vha shango. Ndo to sa vha ṱalusa nda fhedza. Ngauri ndo amba madzina avho ane nda vha khou maṱana mavhili. Vha na mitupo. Ine ya swika 19. Ndi nga amba tsumbo dza hone. Ndi Nḓou, Mudau, Kwinda, sa nṋe ndi Kwinda. Mbedzi, Mukwevho, Mufamaḓi, Munyai, Mudzanani, Munzhelele, Muṋarini, Khomola, Mutwanamba, Muṱavhatsindi, Mulembetu, Muronga, Murundwa, ndi kona u ṋea miṅwe Mulovhedzi, Muluvhu. Ndi miṅwe ya mitupo ya havha vhathu vho dzula kha heḽi shango, kha ndi zwi vhe so. Havha vhathu khevha kingdom kana musanda ndi Mapungubwe. King yo dzula fhaḽani Tshiria Denga. Ndi nga ḓi amba iṅwe title ndi Tshiria Denga ya hafhaḽa Mapungubwe. Musi muvhuso u kha ḓi vhusa SADC yoṱhe. Zwino o dzula hafhaḽa. Vhana vhe a beba vha tshi khou aluwa a vha posta ri we u dzula ngei, we u dzula ngei, u vha fha mashango. Vha khou phaḓalala vha tshena shango. A vha vhe vha vha mahosi musi lushaka lu khou ḓi ḓala nga henengei. Vha pfi ndi mahosi mahulu musi vhathu vho no ḓala, hu tshi vho vha khosi kei ya vha khosi khulu, ha vha na khosi nga fhasi, ha vha na vhamusanda, ha vha na vhakoma nga fhasi. Zwino a vha vhea kha mivhuso ye nga murahu ya pfi ndi mivhuso ya zwiṱiriki, district centers, sa tsumbo. Vho Rakhadani. Nda. Tshiria Denga ndi ene khosi ya Vhangona. Ndi ene King Thovhele. Vhangona avhononi vhone vha khou vha amba vha zwifani zwi no swika 19. Ndi vhana vha Tshiria Denga. Vha mitupo. Vha mitupo ya 19. Nga vhubvo. Nga vhubvo ndi vhana vha Tshiria Denga. Vhatevheli vha u ḓo vhusa Royal Foundation ṋamusi madekwana anoni ri na Vho Rakhadani Thirabeli. Hafhanoni kha mbekanyamushumo ya vhoriṋe Our History ri khou pfa ngauri Vhavenḓa ndi vhonnyi. Ṱhamusi ndi tshi nga vhudzisa Vho Rakhadani, ri na zwine riṋe sa Vhavenḓa zwa ri ṱalusa uri hoyunoni ndi Muvenḓa. Ndi zwifhio zwine zwa kona u ṱalusa uri oyu muthu ndi Muvenḓa musi ri tshi mu lavhelesa? Nga u angaredza hafha kha mvelele ndo amba zwa zwino uri Vhangona ndi vhone lushaka lwa hafha lwa lwo phaḓalala na ḽi shango, vha Mozambique vha gai vho ḓala vha vhathu na henengei na ṋamusi. Hu tou uri vhaṅwe vha amba dziṅwe nyambo na mini na zwiṅwe na zwifani zwo no tshintshiwa ngoralo ngoralo. So zwi khou bva kuri vhukoḽoni na apartheid na zwiṅwe zwithu zwo ri thithisa nga maanḓa, zwa ri tshinyadza. Fhedzi ya mvelele yashu culture a i tou fana na dziṅwe tshaka. Vha lavhelesa kha mvelele yashu iyi, rine ri na zwithu zwinzhi zwine ra zwi ita. Ri na zwikolo zwine ra ndi zwikolo zwa sialala, madomba, vhusha, miḽa, misevhetho na zwiṅwe zwithu zwinzhi zwinzhi. Kha vha ye vha zwi ṱoḓe, arali vha zwi wana huṅwe vha ḓo wana zwi khou tou nga tshikwana ḓo zwi khou tou heshiwa itshi tsho humbela na kudzi. A vha khou itisa zwone ngori a si zwavho, vho tou zwi kopa. Vha no khou zwi ita zwavhuḓi, kha vha ṱoḓe midzi yavho vha ḓo vha wana nga vhubvo vhe Vhangona. So sialala ḽashu kana maitele ashu haya, ri khou tshina mitshino nga zwikona. Ndi dzifhio dziṅwe tshaka dza re na tshikona? Ahuna. Nṋe ndi ḓivha Vhavenḓa, a thi zwithu zwi vha na huṅwe. Vhaṅwe vha na zwine vha khou lingedza u ita mara a vha zwi vhidzi tshikona. Vha na nḓila vho dzine vha zwi vhidza ngazwo, a vha nazwo ni. So rine ri a ṱalusea ri tsha kha sialala, zwa ṱuwa zwa swika na kha zwiambaro zwe ra vha ri tshi ambara. Nṋe thi ngo to ambara vho, thi thu wa kale ngo ralo, zwa vhugodi na zwiṅwevho. Zwiambaro zwe vhathu vha tshi ambara ndi zwavho zwa Tshivenḓa, zwino to vha vhea thungo. Na zwino arali vhafumakadzi vha tshi ambara miṅwenda vha ya anywhere, vha ḓo vha tshi bva vha ndi Vhavenḓa nga sialala ḽa kuambarele. A vha na vha dziṅwe tshaka. Musi vha tshi ṱalusa, ro amba nga Vhangona, ra amba nga Masingo, ra amba nga Vhasenzi, ra amba nga Vhashavhi. Vhangona vho sumbedzisa uri ndi vhongwani wapo. Hu na zwiṅwe na kana hu na maṅwe maitele na ane a khou itiwa, ane o ḓa na avha vhathu Vhangona vha a funa, ane na musi vha khou a ita, ane a si avho. Ndi tenda uri ri na zwithu zwi fanaho na miḽa kha Tshivenḓa, ri na madomba, ri na tshikona sa zwine vha khou sumbedzisa. Ezwi zwithu zwoṱhe ndi zwithu zwa Vhangona, kana hu tou vha na vhathu vhane vho ḓa nazwo kha vhathu vhe vha tou ḓa vha no fana na avha vhe vha vha bula hafhanoni. A thi khou tou ḓivha hedzi tshaka khamusi zwiṱuku nga nnḓa ha vhashavhi vhalemba. Hedzi dziṅwe tshaka vho tou ḓa vha milo, vhasadzi vho mala fhano, luambo mbo ḓi ambelwa fhano, sialala vha khou ita ḽa fhano. A vha tou vha na zwe vha ḓisa nga nnḓa ha uri a huna culture i sa influenciwi nga iṅwe culture. Hezwo ri nga si zwi tinye, zwi ḓovha zwiṅwe zwo tou mixana vhukati, mara tshine ra nga tori hetshi tsho ḓa na masingo kana ndi vhasenzi, uri maradzo na masenzi na masingo vha bva fhethu huthihi vhoṱhe DRC, vha bva muḓini muthihi haningei wa musanda wa mambo. So vho ḓi tou fhambana kuḓele, vhaṅwe vha thoma mara vha tshi ḓa fha vha ṱangana. So havhaḽa vhathu a vha tou vha na tshithu zwine nda khou tshi ḓivha u swika zwino. Khamusi vho Ellen Budele ḓuvha ḽine vha ḓo amba vha ḓo ri vhudza uri vho ḓa na mini, a thi ḓivhi, thi thu tshi vhona u swika zwino. Vhashavhi ndi tshi ri khamusi vha nga ḓi vha thungo, vha na u amba uri vhone zwa mafhungo o rubisa ndi mafhungo avho. Zwi a ri humisela murahu Mudzimu vha tshi rubisa Abrahamu, u ruba ha mbo ḓi thoma kha lushaka lwa Vhayuda. So u nga si vha hanedze vha tshi khou amba zwine na Bivhili na huṅwe ra zwi wana kha ḓivhazwakale dzavho, zwi a tendelea. Mara u tshi thetshelesa vho makhulu washu vha ri hezwi zwithu na nṋe ro vha ri nazwo, ndi zwashu. So ndi nga tenda uri arali vho vha vha sina izwo zwi ḓa na vhashavhi, mara nga mvelele ya hashu muthu o vha tshi rubisiwa. So ndi vhona uri vho ḓa vho vhona zwi hone, mara na vhone vha vha nazwo. Ndi tsho tshoṱhe tshine kha mvelele nda pfha vhalemba u tshi nga tenda uri vho ḓa vha na zwiṅwe zwine vha zwi ita. Tshino takadza nga vhashavhi ndi tsha uri a vho ngo ḓa fhano vha ita zwa vhuhosi na iṅwe nḓila yo shumisa maanḓa, hune vha hone vhoṱhe ndi vhalanda, hune vha vhone na uri zweḽa zwine vhaṅwe vha khou ḓi amba ndi zwone. Vho ḓo ri vha tshi khou ḓela ngeno vha vho vha vho no fara ngoma lungunu, vha tshi khou luvha kha masingo, vha vho tshimbidzana vhaḽa vhathu vhone vhe vhalanda na vhashumeli vha masingo. So vho ḓa afho vha si vhuse tshithu, vha si ite tshithu. Zwino a vho ngo vha na tshifhinga tsha u ṱuṱuwedza mvelele ya havho, ngauri a vho ngo vha na maanḓa a u vhusa. Ndi hezwo zwine u nga pfha uri a vho ngo ḓa vha ṱuṱuwedza tshithu, ngauri a vho ngo vha na maanḓa a u kombetshedza uri nṋe hafha ndi pfhi nyinyi, hu itwa zwine nda amba. Vho Rakhadani, musi ndi tshi nga vhudzisa ri tsini yo pendela mbekanyamushumo ya vhoriṋe, ndi khou nyaga u ḓivha hafha ṋamusi ro no vha na mahosi a masingo, ro no vha na mahosi a vhalaudzi. Zwi ḓa hani ngauri ndi vhathu vhane vho tou ḓa kha shango ḽine ra vha khaḽo ṋamusi, ḽine vhone vha khou ḽi ḓivha u bva musi ḽi tshi thoma haningei murahu na zwoṱhe zwe zwa vha zwi khou itea khaḽo before ri tshi vha na avha vhathu. Zwi ḓa hani uri ṋamusi ri ḓiwane ro no vha na mahosi a vhathu vhane vha khou vhusa? Ndo livhuwa mbudziso awela i a fhindulea zwavhuḓi nga maanḓa. U nga to sa amba zwithu zwoṱhe zwo iteaho kana zwiitisi, fhedzi zwiṅwe zwa zwiitisi zwo vha zwa uri vhangona vho vha vhathu vha mulalo nga maanḓa, nga maanḓa. Vho dzula kha heḽi shango ḽi no kamba uri hei sa SADC kana SADC yo vha ḽi shango ḽavho, vhuṱanzi ho tsha ho ḓala na haningei, ḓo zwi amba ḽiṅwe ḓuvha. Zwino vho dzula kha heḽi shango ḽavho, khevha vhathu vha khou ḓa, kha ri ambe nga mvelele mbeu, u khou ḓa u khou ḓo dzula fhasi ha vhangona, vho dzula lwanḓali kana haningei Dzaṱa, vho ḓi dzulela, ndi vhathu ro vha ṱanganedza, ro vha swielela. Vho dzula hafha hu na u mala, vhaṱhanga vha khou aluwa, ri khou malelana. Nṋe ndo no vha malume a makongoza, makongoza u khou aluwa, zwi tshiya zwi tshiya nṋe ri khou mala vhana vha vheiwa, ndi khou amba uri u mala ni nga si lange, a u langei. Ri ḓo ḓi mala vhana vha vhalaudzi na vha masingo, zwi tshiya phanḓa na zwino ro malelana, ri mashaka mahulu a malofha. So zwa vho ita uri havha vhathu, okay, ino mala ṅwananga, nṋe ndi khosi. Khona a classical example, ini ni khou vha ni mukololo wa khamusi wa vhalaudzi ngori ni wa Gomasele, ni mukololo kola Gomasele kha ri ndi khosi, ndi khou tou ri thome hafha. So inwi ni tshi vho nyaga u dzhena vhuhosi, hoyo ṅwananga ndi khadzi, o maliwa nga ene, u na maanḓa a uri hoyo wanga ṅwana arali a sa miliswa tshivhindi a nga itwa zwiṅwe uri hu dzhene wawe. Ṅwananga o dzhielwa shango nga makhadzi, vha funa vho muthu a khou dzhena tshilendo itshi a ḓo vho mugalangadza kana vho musilinga ngori wa silingiwa muthu a si tsha vha muthu fithi no vhusa kana zwezwo vha ita. Mara vho makhadzi vho maliwa nga havha vhathu vho ḓaho, vho vha na role khulu nga maanḓa ya u thithisa vhuhosi. Tshiṅwe ho vha na mafhungo a uri dzinndwa, ha vhathu vho dzula Dzaṱa vho thoma u lwa nga tshavho, u tou lovha na kisevhe musi hoyu Veleḽambo ono dzama, tshisevha tshi dzhena sa ndi hoyu Ravhura a to dzhena ya mbo ḓi a mbo ḓi vha mu milisa tshivhindi vha mu vhulaha nga tshifhinga o miliswa tshivhindi. Rampofu na we Raluswielo wa ane a vha uri ndi Tshivhase wo thoma, Vha thoma u lwa vha khou lwela vhuhulwane uri dzhie tshipelo tsha mukomana hoyo o shavhaho zwino a shavhela makonde zwa zwirabura khou ḓidzela makonde na ṋamusi. Then vha tshi lwa zwa kombetshedza uri muḓivhadza ḓo kwashea ngori hu khou lwiwa zwino i sa tsha fhela muṅwe na muṅwe khou ya nga vhunkunzi. Ndi ngazwo vha ḓo pfha vho vha ha Tshivhase history yavho i khou takuwa dzaṱa vha ṱuwa vho livha vhubvaḓuvha vho ḓa vha dzula dombeloni hune ṋamusi ra khou ri ndi dopeni nga nṱhani ha matope henefhaḽa zwino sa zwezwo. Then mara ḽone dzina ḽa vhukuma ndi dombeloni hafhaḽa ha nṋe dombeloni. Vha ḓi dzulela hafhaḽa vha fhedza vha khou lwa na vhaṋe dombeloni vha ḓi vha kunda vha dzhiela vha tshimbila u swika vha tshi ḓa khalavha vha pfuka khe vhaḽa vha khou swika mukumbani hane mukumbani fhasi ha khosi khulu ine tsha manya tsha wa munyanya. So vha ḓa vha dzula hone u swika zwino. So uḽa vho Rampofu Munzhedzi khe vhaḽa vha khou ṱuwa vho livha vhukovhela miyawo vha vha khou bva songo zwidzanani a si gwavhulimu kana nṋe luvuu a humelele ngei thungo dza tshitandani a dzule nengei a hanengei a thoma u ḓivhumba a ita zwa vhuhosi. So hunzhi dzo vha dzinndwa dze vha dzulwa fhedzi mashudu mavhi arali a mavhuya ho vha ho no vha na vhatshena kana maafrikanere vhane ra khou ḓi ri ndi mavhuru vha vho dzhenelelesa ngori vha vha khou ṱoḓa shango vha ḽi ite dzi bulasi. Zwino nṋe ndi tshi khou vhusa shango ḽanga ndi nga si tende mara musi awelani makongodza a khou ri nṋe ḽi shango ndi mavhuru vha ḓo vha ri awe ri ni ḽi shango a ri na bvisa vho rakhada ini vha ḓo ni ṋea zwithu na lona nṋe na mukunda ngori ini namba ni khou ni tika no dzhia shango ḽanga ḽo ṱuwa. Ḽo dzhena awelani vha ni ita wolf captain no no vha chief zwo fhela. Zwo ri nani headman kana na haṋu na vhosi a huna ndi iṅwe nḓila yo thusedzaho nga maanḓa. So zwezwi avho vhathu vho no na maanḓa vho to tshimbila zwino vha tshi khou vhulaya vhathu vha tshi vha vhulaya ndi hafha he hoyo Raluswielo dzina ḽavho ḽa tshintsha avho vha tshi vhasa miḓi ya vhathu ngori vha khou fhisa miḓi vhathu vho eḓela vhusiku khou vhulela vhaṅwe ḓa dzinḓuni dzavho vha ofha vha shavha vhaṅwe vha to sarenda vha mbo ḓi luvha zwa fhela vha vho headman kana vhukoma kana vha si tsha vha tshithu. Vhaṅwe vha fhedza ende ende vho shavha then vha pfuluwa vha soko paḓalala tenda vho shavhisa vhutshilo. So uri vhuhosi vhu ṱuwe ho dzo vha zwithu zwinzhi zwe zwa itiwa zwiṅwe zwa ndi hezwo nda bula. Ndi khou livhuwa nga maanḓa vho Rakhadani madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. Hei nda ndi khou zwi funa ri tou vha na tshifhinga tshinzhi ri kwame na eḽia ḽa Fundudzi mara eḽia ḽi ḓo nyaga vho Dr Allen Budeli vha hone ri ḽi kwame eḽia ḽi khou nyaga vho dzula ngafha nga tsini vhone vho dzula ngafha ri khou amba eḽia fhungo. Ndi khou pfa ndi tshi khou livhuwa ro vha na heinoni mbekanyamushumo ya vhoriṋe ya vhuḓi nga u rali yo ḓivha uri vhavenḓa ndi vho nnyi. Ndi tenda uri muthu muṅwe na muṅwe ene a ḓo thetshelesa hafhanoni u ḓo zwi pfha kana u ḓo kona u ṱalukanya uri vhavenḓa ndi vho nnyi. Mara musi ri tshi khou pendela vha nga ri vhudza mini nga heinoni bugu yavho ine nṋe ndo i fara hafhanoni? Hei bugu dzina ḽayo ḽi khagala u ḓivha makhulu ndi u vhudzwa. Ndo lavhelesa nda vhona uri zwa vhukuma ndi zwo ḓivha zwa kale ya vhavenḓa u swika zwino ndo dzula hafha. Arali ndi songo amba zwone a thi shavhi u hanedzwa. A thi ḓivhi bugu na nthihi ina ḓivha zwa kale ya venḓa yo to i kuvhanganya ya lushaka. Hu na makhulukuku ya vho Marole, hu na phusuphutsu dza dzimauli ndi dzinndwa dzi phusuphutsu dza kongo dza dzinndwa. Hu na dzibugu nnzhi a hu na bugu nthihi nda ḓivha yo fara u ḓivha zwa kale ya lushaka lwa vhavenḓa ya lu angaredza ya amba ngoho i sa hanedzei ine tshigwada tshiṅwe na tshiṅwe khe ḽo ṱana zwivhili tshi nga tenda uri hei ndi ḓivha zwa kale yashu nṋe ri vhalemba hezwi ndi zwone nṋe ri vha Tshivhase kana ndi ri Masingo hezwi ndi zwone ngori vha khou amba havha vhathu ndi khou amba ndo no pfha dzi comment dzavho vha tshi khou mmbudza musi vho vhala heyi bugu ngori vha khou i renga. So ndi khou i khoḓa kana u i themendela ngauri ndi yone i yoṱhe u swika zwino ṋamusi ndo dzula hafha yo ṅwalwa nga Tshivenḓa ino amba ḓivha zwakale ya Venḓa a thi athu vha na iṅwe. Tsha vhuvhili vhathu vha hashu a vha na nḓivho. Ini ni khwine no ntakadza ni khou ri ni a ḓivha uri ni mulaudzi wa govha masenga. Vhathu vhanzhi navho so mutopo waṋu ndi ufhio a vha u ḓivhi. Ene mutopo u amba vhubvo ha muthu. Muthu a sa ḓivha mutopo hu ḓo vha na thaidzo ngori ha ḓivhi uri ene ndi nnyi. O xedza vhubvo, o xedza midzi. So heyi bugu yo fara ḓivha zwakale ya lushaka lwa vhavenḓa lwoṱhe yo dzula nga nḓila yone ine vhoṱhe vha pfha uri a i tou vha vhona zwidodombedzwa zwoṱhe ngauri nga si dzhene vhudzivhani ha zwithu zwa uri masingo na mini vhalaudzi ri tou vha dodombedza fhedzi vhunzhi hazwo zwi hone hafha. So zwa amba uri lushaka lwa vhavenḓa hei bugu vha tea u i vhala. Zwino nṋe ndi khou ḓivha ḓivha zwakale ndi khou amba ndi sa khou vhala hafha ari mumbona mara ndi khou ḓi aluwa kha age yanga ndi tsini na 60 years zwino ndi afha. So zwi khou amba uri ndi ḓo ṱuwa na heyi history. So ndi khwine i to ṅwaliwa nṋe ndi a ṱuwa history a i nga ṱuwi heyi bugu i ḓo dzula i hone. Vhathu vha no khou ḓa vha mirafho i tevhelaho vhane vhaṅwe vho thanya u ri fhira vha tea u to vhala. Ndi hezwo zwine nda nga amba nga heyi bugu uri zwavhuḓi vhuḓi ndi bugu ine a household book for every Muvenḓa family. Muṱa muṅwe wa Muvenḓa u a tea u vha na heyi bugu muṱani, i na mirero, i na maambele. Vhana vha tshikolo vha i shumisa heyi bugu nga maanḓa vha tshi khou ṅwala, vhane vha vha ri primary na vha ri secondary, hu na zwinzhi zwine vha zwi wana afho nga ngomu zwa vha thusa ngori vha ḓo sa vhabebi zwiṅwe a vha zwi ḓivhi, zwi hone afho nga ngomu. Ndi khou livhuwa Vho Rakhadani u bva kha nṋe Aulani wa Makongodza, u bva kha U Ḓo Vhusa Royal Foundation. Ndi khou ri ndi khou livhuwa. Ndaa. Ndaa. Osemero Kutinga.